Рейдлэсь азьло ужпумъёс пуктэмын но валэктонъёс сётэмын. Тылпу кысӥсьёс таяз радэ Мукши гуртын улӥсьёс доры эскеронъёсын вуизы. Любовь Вахрушевалэн коркаезлы нимысьтыз саклык. Кышномурт бордын та дыре куать нылпиосыз уло. Ньыльзэ алигес приютысь басьтӥз. Юрт котыр ласянь пиналъёс понна кышкыттэм луыны кулэ. Тол вакытэ тылпу кысӥсьёс нырысь ик шунтӥськон тӥрлыкъёсты эскеро. Татын гурзэс пуэн эсто. 2013-тӥ арын пуктэмын. Ми пуктӥм папаен, атаеным ӵош на ай. Ноку но номыр но ӧй вал, ну, умой. Шунтыны кутске ке, чиститӥськом, ну, каждый гужем чиститӥськом. Сузяськом ваньзэ, соин проблемамы ӧвӧл. Гурлэн шунытэз уг поты, шуэ Любовь Вахрушева. Со коркась батареяосты шунтэ. Но азьланяз сое кышкыттэм карон понна сюлмаськоно луоз. Тылпу кысӥсьёс кышномуртлы тырмымтэосты палэнтон сярысь валэктон сётӥзы. Единственное нарушение тут по печке, в данном месте, где через потолок проходит дымовая труба, отсутствует противопожарная разделка, и, соответственно, может произойти нагрев в данном месте в соприкосновении с деревянным перекрытием и возникнуть пожар. Семьялы сакгес кариськыны юрттоз тылпу потон сярысь ивортӥсь извещатель но. Любовь Вахрушевалы сое рейдэз ортчытӥсьёс сётӥзы. Наглядно я вам продемонстрирую вот его уровень шума, чтобы, ну, и детям потом покажете, чтобы они адекватно воспринимали этот шум, потому что Туннэ Мукшы муниципал кылдытэтын данакез юртъеръёс пулэсь ӝутэмын. Поселение тылпу потылон учыръёсты алонлы но палэнтонлы дась. Бадӟым деревняосын, каждый деревняын мотопомпа пуктэмын озьы ведь. Мукшы, Кыква, Чекерово гуртын, отын закрепить каремын добровольный пожарнойёс. Милям вань куинь адями сыӵе, каждый деревняын соос пӧлын. Ну, татчы, конечно, ӧм на кутылэ на, ӧм на заводилэ соос, кулэ лутэк, шуом. Поселение озьы ик тыметъёсты возён сярысь сюлмаське. Туэ инициативное бюджетирование программае пыриськыса, пруд доры тылпу кысӥсьёслы сюрес но пирс лэсьтозы. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Иворъёс».